Hadi. Birlikte Hakkari Zaf Spor sahadan galip ayrıldı. Kıymetli Başkanımız Derecik Belediye Başkanı Avukat Hasan Dinçli katkılarıyla yaptığımız canlı yayının sonuna geldik. Bir dahaki müsabakaya kadar sağlıcakla kalın, hoşça kalın.